K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Naq yo chi ok li Jesus Kafarnaúm, jun xjolomileb' laj puub' kiwulak rik'in, kirelaji ru ut kixye: At Qaawa', yokyo linmoos sa' kab'l, sik ut q'axal ra wank. Li Jesus kixye re: Laa'in tinxik toxink'irtasi chaq. Kichaq'ok li xjolomileb' laj puub': At Qaawa', moko ink'ulub' ta naq tat-ok rub'el linmuheb'aal. Ka'ajwi' taaye laawaatin ut taak'iraaq linmoos. Xb'aan naq jo'kan ajwi' laa'in wank ani nataqlank we ut wankeb' aj puub' rub'el inwankil. Ut ninye re junaq: «Ayu», ut a'an naxik; ut ninye re li jun chik: «Kim», ut a'an nachalk. Ut ninye re linmoos: «B'aanu a'in», ut a'an naxb'aanu. Naq li Jesus kirab'i a'in, kisachk xch'ool ut kixye reheb' li yookeb' chi taaqenk re: Relik chi yaal ninye eere naq maajun aj Israel intawom wi' xnimal paab'aal jo' a'in. Ninye eere naq naab'aleb' te'chalq sa' releb'l ut sa' rokeb'l saq'e ut tohe'hilanq sa' meex, rochb'eeneb' laj Abrahán, laj Isahak ut laj Jakob sa' li xnimajwal wankilal li choxa. Raatin li Qaawa'. Atinamit Qaawa', nasikutan sa akin. Wanko sa rahilal, nakakakalolin. Wanko sa likukin, mahiwala ka na. Tinamit kagwa, nasikutan sa akin. Wangko sa railan, nakanglatololpin. Tigil uchataklan, sa kalikakunan. Wangko sa kunesan, chakatikipakwan. Atinamit kagwa, nasikutan sa akin. Wangko sa railan, nakakakalotin. Chaku